Ya puedes sacar. ¿Tienes miedo? ¿Tienes miedo? Tienes que ir al tono 9 y a la 8. Tono 9 y la 8. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Ahí. Yo no me fío, no me fío, ¿eh? No, no. Sí, sí, sí. Vida y ronda pasada. Sacaste, sacaste. Sí, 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 sí. ¿Qué tienes? ¿Qué tienes?